Moim zdaniem dużo lepiej brzmisz śpiewając klasycznie niż estradowo. Lepiej brzmi twoja barwa głosu. Mam wrażenie, że lżej ci się śpiewało tą klasyczną wersję operową, a przy rozrywkowej czasem dźwięk był nieczysty. Uważam, że twój głos bardzo pasuje do opery. O wiele bardziej podoba mi się, gdy śpiewasz operowo niż rozrywkowo. To twój klimat chyba, bo pasuje do mocy twojego głosu. Nie wiem czemu, wydaje mi się, że jak śpiewałaś rozrywkowo, to było to takie agresywne. Bardzo ci pasuje śpiewanie operowe do brzmienia głosu. O wiele bardziej mi się podoba twój głos w tej wersji niż w wersji rozrywkowej. Pozdrawiam. Zdecydowanie klasycznie lepiej. Taka klasyczna wersja mega. Jakie ciary, jak śpiewałaś operowo. Fajnie brzmisz klasycznie. Super ta wersja operowa. Nadajesz się jak do takiego śpiewania. W technice operowej lepiej ci poszło. Ostatnio wrzuciłam film o śpiewaniu operowym i czytałam potem komentarze, oczywiście po to, żeby wiedzieć, co wy chcecie na przyszłość ode mnie. Oczywiście dlatego, że dbam o swoją markę w social mediach. Oczywiście po to, żeby na nie odpowiedzieć, a tak naprawdę po to, bo chciałam wiedzieć, co sądziliście o tym, jak śpiewałam. Ale no, ostatecznie położyłam się spać z takim niesmakiem. Brzmienie mojego głosu to jest dla mnie drażliwy temat. Nie dlatego, że mam z tym problem tak serio, tylko dlatego, że jest z tym związane dużo rzeczy. Jest to taka dość świeżo zagojona rana. Są w ten problem cały uwikłane dwie dość istotne dla mnie relacje. Pierwsza to jest relacja z moją mamą i tu już jest wszystko okej, ale jest też druga relacja, o której nie będę mówić, a która się rozpadła przez takie właśnie nieumyślne, nieprzemyślane komentarze, które z intencji nie miały być negatywne i to, co czytałam, też nie było negatywne. Jest takie fajne słowo po angielsku. Vulnerable. I ja jestem vulnerable w tym temacie właśnie. To jest określenie takiej wrażliwości, takiej podatności na zranienie. Nie chodzi, że jestem wrażliwa, tylko że jakby to jest taki obszar, w którym bardzo łatwo rozdrażnić coś, bardzo łatwo powiedzieć coś nieświadomie nie tak. Zatem co powinnam zrobić, żeby nie czuć się tak kiepsko? Jesteśmy od dziecka zaprogramowani do porównywania się. Jeśli ktoś z Was ma rodzeństwo, to na pewno rodzice mówili: Popatrz, twój brat się tak nie zachowywał, ty się tak zachowywałaś, albo twoja siostra się tak nie zachowała, ty się tak zachowałaś. Więc jesteśmy porównywani na podstawie zachowań. Potem w szkole jesteśmy porównywani na podstawie ocen. Potem wchodzimy na Facebooka, jesteśmy porównywani sami przez siebie na podstawie wyglądu i naszej pozycji społecznej i wszystkiego. I szczególnie my, artyści, wokaliści, wszyscy, którzy są na scenie, wszyscy, których zawód wymaga tego, żeby inni ich oceniali tak jakby, nie? No bo na tym polega, że ja śpiewam, a wy lubicie albo nie lubicie i oceniacie. I w ten sposób wybieracie sobie artystę, którego słuchacie, to jest jasne. Więc wszystkie takie osoby artystyczne, które wybierają zawód taki, w którym trzeba być ocenianym, są szczególnie uwrażliwione na to i szczególnie podatne na podświadome porównywanie się do innych. Chcę od razu jeden z takich większych problemów wyłożyć kawa na ławę i potem już go nie tykać. Uważam, że większość z takich negatywnych reakcji na to, jak ktoś zrobi coś lepiej albo nam się wydaje, że jest czymś lepszy, są zakorzenione w naszym własnym poczuciu jakiegoś braku. I te braki to są albo brak poczucia bezpieczeństwa, brak poczucia własnej wartości, brak poczucia bycia akceptowanym, brak poczucia bycia kochanym, brak dobrych relacji w swoim życiu, dobrych relacji autorytetów, dobrych mentorów, dobrych przyjaciół. To wszystko gdzieś ciąży na naszej duszy i potem wychodzi, kiedy słyszymy, że ktoś coś zrobił lepiej, że ktoś powiedział, ta osoba była lepsza, a ty byłaś gorsza, albo nawet jeżeli ty sama taką myśl masz, jeżeli ty sam taką myśl masz, to jest, że ty coś zrobiłeś, ale ktoś też coś zrobił i to ci się wydaje lepsze. To wszystko pochodzi z jakiegoś braku wewnątrz nas. I ja nie czuję się absolutnie kompetentna w tej kwestii, żeby tutaj kogoś wyprowadzić. Nie jestem psychoterapeutą, więc nie będę tego tematu rozwijać, ale tylko chcę to powiedzieć, że jeżeli czujesz, że tak może być w twoim życiu, to bardzo cię zachęcam, żebyś się nie wstydził prosić o pomoc. Ja uważam w ogóle, że każdy człowiek potrzebuje jakiejś terapii, bo każdy człowiek ma jakieś braki na jakimś z tych pól, które wymieniłam, albo na jakimś jeszcze innym. Mamy swoje blokady, mamy jakieś swoje traumy, jakieś choroby emocjonalne, które musimy adresować. Jeżeli tego nie robimy, to potem całe nasze życie będzie naznaczone tym piętnem jakiegoś braku. Będziemy cały czas próbować rekompensować coś, czego nie da się wypełnić, na przykład pochwałą od kogoś, albo da się przykryć na chwilę, ale tak naprawdę w głębi duszy to
cały czas zostaje. Ja na swoim kanale też udostępniłam fragment mojej sesji mentoringowej, na której rozmawialiśmy o mojej tremie, o moim stresie scenicznym, który się pojawił niedawno. Możecie to obejrzeć. To też jest takie trochę odsłonięcie się przed Wami, ale mam nadzieję, że to komuś pomogło, że to był też element jakiś edukacyjny w tym. I ten film też taki chcę, żeby był. Ja się odsłaniam, żebyście mogli sobie też lepiej z tym poradzić. Więc jedną z pierwszych rzeczy, którą musimy pamiętać, to to, że jesteśmy tak zaprogramowani. Druga rzecz jest taka, że jest to nieuniknione z powodu tego, w jakim społeczeństwie żyjemy, jak jesteśmy właśnie wychowani. Porównywanie się jest nieuniknione, nie da się nie porównywać do drugiej osoby, po prostu jest to niemożliwe. Za to, co możesz zrobić, to możesz wybrać swoją reakcję na sukcesy innych ludzi, możesz wybrać, jak się z tym czujesz, jak na to reagujesz. Mamy 5 takich stopni, od takiego najbardziej negatywnego do najbardziej pozytywnego. Pierwszy to jest poziom złości. Czujesz, że ktoś zrobił coś lepiej od ciebie i jesteś wściekły, jesteś zły, jesteś zła na siebie, masz dużo agresji w sobie w związku z tą sytuacją. To jest poziom bardzo niebezpieczny dla twojej duszy, dla twojego serca. To jest poziom, który bardzo zatruwa twoje życie. Drugi poziom, równie trujący, może trochę mniej niebezpieczny, to jest po prostu zazdrość. Złe odczucia w kierunku innej osoby podyktowane zazdrością, zawiścią. Chcę być taki jak ona, chcę mieć to, co ona, chcę mieć to, co on, chcę być taki jak on. Trzeci poziom to jest taki poziom neutralny, takiego olewactwa. Taki myślisz sobie, Whatever. jakby nie przejmuję się. Często na początku to jest takie udawane, że Nie, mi to wcale nie obchodzi. tak naprawdę Cię to obchodzi, ale z czasem to się może faktycznie stać neutralne, że faktycznie to Cię nie obchodzi i reagujesz bardzo neutralnie, nie masz żadnych odczuć, po prostu odcinasz się poprzez wybór, odcinasz się od przyjmowania do wiadomości tych informacji, że ktoś może być lepszy od Ciebie, że ktoś może ładniej zaśpiewać, że ktoś może mieć przyjemniejszy głos albo coś tam. Czwarty poziom już jest po stronie pozytywnej, jest to poziom podziwu. To jest wtedy, kiedy po prostu patrzysz się i myślisz sobie, wow, ale ktoś to fajnie robi. Natomiast nie wynika z tego żadna akcja. A za to na poziomie 5, najwyższym, który jest poziomem inspiracji, wynika jakaś akcja, bo patrzysz, podziwiasz, zachwycasz się, następnie się inspirujesz do tego, żeby też stawać się lepszym człowiekiem i rozwijać się, czy to w kierunku osoby, którą podziwiałeś, czy to we własnym kierunku, który sam sobie ustaliłeś, do którego sam dążysz. Po czwarte, musisz sobie uświadomić, że tak naprawdę nie masz podstaw do takiego faktycznego porównywania się, dlatego że każda droga każdego człowieka jest absolutnie wyjątkowa, unikalna, bardzo osobista i każde porównywanie się będzie bardzo nierzetelne, jeżeli nie zrobisz researchu. Czyli nie dowiesz się, ile ktoś spędził godzin na ćwiczeniu swojego mistrzostwa, ile ktoś wydał pieniędzy na wszystkie lekcje, szkolenia, kursy, warsztaty, ile bitew wewnętrznych stoczył sam ze sobą, żeby pokonać pewne blokady, pokonać jakieś swoje strachy, pokonać swoje braki. Ile ktoś musiał poświęcić innych rzeczy w życiu, ile poświęcił relacji. Mówię tutaj o kosztach alternatywnych. Każda godzina spędzona na ćwiczeniu to jest godzina mniej na oglądaniu Netflixa. Każde 100 zł wydane na lekcje to jest 100 zł mniej na nowe spodnie albo na McDonald's, zależy kto tego słucha. Nie wiesz też, ile rodzice tej osoby inwestowali w jej rozwój, ile oni sami inwestowali w swój rozwój i potem dziadkowie i pradziadkowie i możemy tak jechać aż do 5 pokoleń wstecz albo jeszcze wcześniej, bo tam w przeszłości ukształtowały się pewne wzorce, szablony, schematy, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, na które ty jako jednostka nie masz absolutnie wpływu. Ty możesz tylko decydować o tym, co było w twoim życiu, co będzie od teraz, jutro i pojutrze i do końca. Ale po pierwsze nie wiesz, co było dawno przed tobą i nie masz absolutnie kontroli nad tym, co było w przeszłości. Więc jakiekolwiek porównywanie się, jeżeli jakakolwiek z tych zmiennych jest inna, nie będzie rzetelne, nie będzie podstawą do stwierdzenia, że ktoś jest lepszy albo coś jest gorsze. Chcę teraz taką metaforą zarzucić. Słyszałam kiedyś taką historię o jeziorze Erie. Czy ktoś słyszał o jeziorze Erie? Nope. No może ktoś słyszał, bo jest to jedno z 5 wielkich jezior Ameryki Północnej. Ale założę się, że na 100% słyszałeś o wodospadzie Niagara. Yes. Kochani, cały świat, absolutnie cały świat wie o wodospadzie Niagara. Cały świat podziwia spektakularny efekt, który powstaje w sekundę za pstryknięciem palca. Woda spada stąd, tutaj, bum, jest efekt. Ale nikt nie myśli o tym, że ta woda musi przebyć 37 km od wypłynięcia z jeziora Erie
do wodospadu Niagara. Nikt nie myśli o tym, jak głęboko ta woda musiała płynąć. Nikt nie myśli o tej pracy, nikt nie zastanawia się nad tym mozołem, nikt nie myśli o tym ciężarze, który musiała ta woda nieść przez 37 km, żeby w końcu dać ten wielki efekt wow. Już w ogóle pomijając całą przestrzeń i objętość jeziora Erie, które jest tak ogromne, że masakra. Jak to jest, że nikogo to nie obchodzi? Jak to jest, że wszyscy są tylko zainteresowani oglądnięciem tego efektu wow, tego jednego momentu, w sumie robiącego wrażenie, ale nikt nie zastanawia się, co było wcześniej, nikt nie myśli, nie jest na tyle zainteresowany, żeby pogrzebać, dokopać się do pewnych faktów i zrozumieć, że to nie powstaje tak z niczego, tylko to są lata, miesiące, godziny spędzone na ciężkiej pracy, którą trzeba wykonać, żeby potem osiągnąć ten efekt. Tym chcę podsumować ten 4. punkt, ale mam dla Was coś jeszcze. Chcę powiedzieć, że nie tylko mamy inną przeszłość, inne decyzje podejmowaliśmy w przeszłości, inne schematy były nauczone przez pokolenia, inaczej swój czas i swoje pieniądze dysponowaliśmy w przeszłości, ale oprócz tego, 5. punkt, każdy z nas jest absolutnie inny i każdy z nas ma absolutnie inny, unikalny zestaw elementów, które czynią nas niesamowitymi ludźmi i wspaniałymi jednostkami. I są to nasze mocne strony, są to nasze słabe strony, wyjątkowe predyspozycje, obszary największego potencjału, wszystko, co nam przychodzi naturalnie, wszystko, co wypracowaliśmy, wszystko, czego się nauczyliśmy. To wszystko sprawia, że jesteśmy przeznaczeni do czegoś niesamowitego i wyjątkowego. Dla każdego to jest coś innego. Jeżeli chcesz porównywać swoje życie, bo ja wiem, że my tak czasem mamy, że siedzimy sobie i mamy ochotę po prostu być kimś innym. Nie tylko zazdrościmy czegoś, nie tylko się porównujemy, ale autentycznie chcemy mieć życie kogoś innego. Chcemy żyć życiem jakiegoś idola, chcemy żyć życiem kogoś, kogo znamy. Ale kluczem nie jest naśladowanie kogoś innego. Kluczem jest szukanie, w czym ja jestem dobry, gdzie są te moje wyjątkowe rzeczy, jaki jest mój unikalny zestaw talentów, potencjałów, mocnych stron, obdarowań i umiejętności. Co sprawi, że moja droga może być wyjątkowa, co sprawi, że mogę być jeszcze lepszy od tego, kim byłem wczoraj. To jest jedna z bardziej kluczowych rzeczy. Ja staram się porównywać się do samej siebie, nie do innych osób. I dlatego, czytając te komentarze, może na początku coś mi tam wiecie, bo to jest drażliwy temat dla mnie. Ale potem przypomniałam sobie jeden z najlepszych komplementów, który usłyszałam dość niedawno. Przed jakimś koncertem świątecznym, kilka miesięcy temu, podeszła do mnie osoba z mojej rodziny, która mnie zna od bardzo dawna i powiedziała do mnie: Gosia, to jest absolutnie niesamowite, jak Twój głos się zmienił. Ja pamiętam, jak Ty śpiewałaś przed wyjazdem na studia. to było jakieś 7 lat temu. I ja nie sądziłam, że to jest w ogóle możliwe. Ale to, jak Ty się rozwinęłaś i to, jak Ty zmieniłaś swój głos, teraz śpiewasz przepięknie. I tak jak powiedziałam, to był jeden z najlepszych komplementów, które usłyszałam ever, dlatego, że to oznacza, że ja nie stoję w miejscu, że cały czas, każdego dnia staję się lepszą osobą i dbam o to, żeby mój rozwój nie tylko był wewnętrzny, widoczny dla mnie samej, mimo że taki też jest ważny, ale dbam o to, żeby on był tak duży, tak niemożliwy do przeoczenia, że inni też to będą widzieć, że ja się zmieniam, że ja się rozwijam. Mam jeszcze jedną metaforę na koniec dla Was, kochani. Chcę przypomnieć tylko o tym, że bardzo często, jeżeli ktoś Cię ocenia, jeżeli ktoś Ci coś mówi o Twoim głosie, o Twoim wykonaniu, to bardzo często nie chodzi o Ciebie. To może chodzić o Ciebie, jeżeli się czujesz kiepsko, bo masz świadomość tego, że się nie rozwijasz, no to słusznie, że się czujesz kiepsko, bo powinieneś się rozwijać, ale nie możesz się czuć kiepsko z tego powodu, że sam się porównujesz do kogoś innego, albo ktoś Cię porównuje do kogoś innego, bo bardzo często to chodzi tylko i wyłącznie o gusta. Chodzi o to, co ktoś inny preferuje, co woli w swoim życiu, co woli słuchać, jakich typów głosów woli słuchać, jakiego typu muzyki woli słuchać, jakie piosenki woli. I na to już nie masz wpływu absolutnie. Jeżeli nie masz na coś wpływu, to po co się tym przejmować? To w ogóle nie jest nic związanego z Tobą. Konkludując, jestem okej, mam się dobrze. I pracuję nad swoim głosem. I to jest ważne. I jakbyście mnie słyszeli 7 lat temu, to byście też byli zadowoleni z tego, jak teraz śpiewam. Nawet rozrywkowo, nie tylko operowo. Bądźcie silni, wierzcie w siebie, pracujcie nad swoimi brakami, pójdźcie do terapeuty, do coacha, do psychologa, gdziekolwiek potrzebujecie, żeby przepracować rzeczy, które są do przepracowania w Waszym życiu. Pracujcie nad sobą, rozwijajcie się sami, jeżeli potrzebujecie rozwoju w jakimś aspekcie i tak praktycznie. Jeżeli uważasz, że Twojemu głosowi czegoś brakuje,
Po prostu ćwicz, po prostu pracuj nad tym, nad czym trzeba pracować. I tyle, tutaj nie ma co się porównywać, nie ma co marudzić. Ten ma większy talent niż ja, ten ma lepsze predyspozycje, ten ma większą żuchwę, ten ma coś tam. Nie ma sensu. Większy sens ma to, żeby się wziąć w garść i zacząć nad sobą pracować. Także tyle. Miejcie świadomość tych wszystkich rzeczy. Jeszcze raz przypomnimy na sam koniec. Tak, jesteśmy zaprogramowani, jest to niemożliwe do uniknięcia, ale mamy możliwość zareagowania w jakiś sposób. Mamy te 5 poziomów reakcji na te porównywanie się do innych. Musimy pamiętać o tym, że każdy z nas ma inną przeszłość i inaczej decydował w swoim życiu o swoim czasie, o swoich pieniądzach, o swoich wyborach. Oraz musimy pamiętać, że każdy z nas ma wyjątkowy zestaw talentów, predyspozycji, obszarów największego potencjału i naszych uzdolnień i jakichś umiejętności, które wypracowaliśmy, których możemy użyć, żeby prowadzić niepowtarzalne życie. To jest bardzo ważne, 5 punktów. Trzeba mieć tego świadomość, myśleć o tym, pamiętać w sytuacjach, w których jesteś w kryzysie, przypomnieć sobie te wszystkie rzeczy i będzie lepiej, gwarantuję. Miejcie dobry dzień, trzymajcie się cieplutko, polecam swojego Instagrama, Facebooka, TikToka, wszędzie gdzie jestem. Możecie też ten kanał zasubskrybować, jeżeli ten film Wam się podobał i go zalajkować, będzie mi bardzo miło i też skomentować, dlaczego nie. Buziaczki, pa pa!